Bunıñ taşıñ üstünde diyecegim var yazısı, hicri da, hicri nesinden 1312-nci sene diye yazılmış i 1895-nci sene yazı var onda. Demek, bu senelerde o, yo restavratsiya oldı bu cami, gene de men bilmeyim o aqqında, ne, o taşı ne maqsattan kim qoydı, onı nasıl qoydı, men onı bilmeyim. Amma söyleyler bile bu 300 yıl bu caminiñ nesi işte, quruldığına. Allahu Teala bir qorçalasa, bir şeyi qorçalay da, elhamdülillah. Ana, ölelikten qaç yıllar durdı o mihrab, ölelikten yağmur, qar, ne yağıp, ana, bülelikten saqlandı. Bu nasıl duruydı, işte, mihrab, öyle de orada yazısı, nesi, bütün şeyi, işte, öyle de duruyor. Biz onı toqundığımız yoq, bir şey yazdığımız da, çızdığımız da yoq, doğurttığımız da yoq. Er bir yerde yatan taşı duvara qoymaq. Ne içün deseñiz, bu bir vaqıtleri bu bu camiyi quran insanlar vardı, neradan bir taş alıp gelmiş olsa, o taş bu caminiñ üstüne qoyulsa, o insana savap yazılacaq. Demek, biz bütün taşları yığıştırıp, ne yapıp, Bu etraftaki yerine qoyıp, ana, mezar taşları, başları, neleri çıqtı, oları da apıqtı mezarlığa qoyıp, netip, öylelikten biz duvarlarını ştukaturka yaptıq. Küçücik bir pencerecik vardı, biz onı keñerttik, burada pencere, bu qapı vardı burada, qapıyı qapatıp, ana, burada o baş tepedeki duran taş, men size söyledim, senesi yazılan o taşı, Gene de o tepede qaldırdıq, nasıl duruydı, buradan er vaqıt kirilen yeri, demek bu doğru. A bu tahta olduğını, biz de onı evelki tahta, tışta balkalarnıñ ucları evelki nasıl, nasıl edi, a bu balkalarnıñ forması, oña beñzetip, yonıp, bütün şey gene de bu sponsorlar, neler, işte bizlere Alla sağlıqlarını bersin.